Sraith Pictiúr. An Ghaeilge Seoid luachmhar agus cuid d'ar gcultúr. Dé luain a bhí ann. Chuaigh Máire agus Seán ag siopadóireacht sa chathair. Tháinig siad go dtí an siopa ceoil. Chonaic siad fógra i Ghaeilge ar churas an teopa. Bhí áthas ar mháire an Ghaeilge a eicáil sa chathair. Ba mhaith leo feabhas sa chur ar a gcuid Ghaeilge féin. Mhairtigh siad dul go dtí an ghaeltacht. Thuaigh siad a bhaile. Chuaigh siad eolas ar an idirlíon. Tháinig siad ar leathanach Facebook faoi thuras chun na ghaeltachta. An teachtain ina dhiaidh sin, chuaigh Máire agus Seán ar an turas. Bhí rangan a cainte acu gach maidin. Dimar siad eitfel ar an trá. San oíche bhí céile acu i thalann na scoile. Bhain siad an taithneamh as a gúrsa. Tar éis an turas dil siad ar an scoil. Thosaigh siad ceircil cainte sa Ghaeilge. Bhí sé ar siúl ag am loin i thalann na scoile. Tháinig slú a mór chuig a ghiircil. Bhí gach duine ag caint Ghaeilge le chéile. Déist Máire le radio na gaeltachta ar a fón póca. Déach siad ar TG Cahar ar an teleís. Chonaic siad a lán chlóracha simúla. Chonaic feabhas mór ar a gcuid Ghaeilge. Bhí áthas an domhan orthu. Bhí ócáid speisialta ar siúl ar scoil. Chonaic an muntar Ghaeilge amach ar an ardán. Bhrann si gradam ar Sheán agus ar Máire. Dúirt sí gur chabhraigh siad leis an Ghaeilge sa scoil agus sa cheantar. Bhí Máire agus Seán an bhróidiúil astú féin.